esimene mõte oli, palju nüüd raha läheb. Kumb on raskem, kas olla korvis või tenksu taga? Kuna ma olen mõlemad teinud, siis... Kas hirm mängib ka mingisugust rolli või teil ei ole üldse hirmu? Sander, ja mis sul, kas valutab või ei valuta? Paistab, et Sander teeb kõigeid asju, et masin oli tee peal ilusti. Ollamäge on kogu aeg siuke närviline. Tunne oli selline, et nüüd tuleb hoida sellist tempot lõpuni ja võita taskus. Ainuke ägune koht oli stardis. See ongi see osa, mis paneb sind võidusõidus arenema, et tahta olla parem. Et seda rohkem ongi, sul läheb kõik kätest ja käed hakkavad krampi minema. See tunne jääb meelde, kui hea siin vihmaküli sõita. Et kuidas kõik toimis, kuidas ideaalselt lihtsalt slaidid, ideaalne ajakasutus, kõik see. Esimene sõit sõidetud, kuidas läks? No, võib ikka väga rahul jääda tegelikult. Toog oli jumal mõnus. Hea lihtne oli sõita ja kõik oli hästi. See oli siduri, mul kadus sidur ära. Siduri võll on pooled. Ja siduri võlli oli katki. Teist tegid ära. Eriti närviliseks sõitma ja siis see raputas nii ära viimaringe vaat kinni hoida. Et natuke kavalust äkki. Ega tema teeb praegu seda sama. Ma kardan, et seal võib juhtuda see asi ka, et ta võib eest ära sõita. Aga oleks kõik oli jumal, jah. Väiksed head olid, aga mitte midagi hullud. Nagu ei tunne just oli nagu nii kuradi hea, et kõigepealt tahaks tänada teid mehi, et väga kõva emotsiooni pakkusite, väga ägedad sõidud olid. Kuidas te suudate järjepanu siin nii häid starte teha, et mis on teie edusaladus? Seal on kindlasti kaks asja, mis on hästi tähtsad praegu. Roscheril on pea 30 aastat külgkorvi kogemust, et meid jälitavad päris kogenud võidusõitjad. Siin ma proovin ka natuke uusi asju isegi. Siin otsustan minna paremalt mööda, mine tea, äkki kaldub vasakule. Aga üllatuseks selles kurvis ründab Roscher. Ma teadsin, et on küll taga, et ta just seal kõrvale tuleb. Millised on plaanid algavaks hooajaks? Plaane on nii palju, et neid ei ole mõistlik kõik ette lugedagi siin praegu. Aga soologa kindlasti ja korviga sõita erinevaid klasse ja kindlasti tuleb mõni muid põnevaid ideid vahepeal vahele. Mingi sikliga mingit huvitavat klassi sõita võib-olla. Aga Sander, mis on sinu plaanid? palju mootorrattaga sõita. Raske on, aga nagu vägev on ka. Tervist! Oleme tulnud siia Brnosse MotoGP rajale. Siin on suured võistlused meil tulemas. Jaanusel ja Sandril on esimene kogemus siin rajal. Ilm on super, väga soe on. Ütleks nagu Eesti suvi. Ja masin töötab, rada on mõnus. Mis ma oskan muud öelda, et edu Jaanusele ja Sandrile. Tere, Jaanus! Tere! Kuidas rada ja masin tundub? Rada on huvitav, see on hea valik kõige esimeseks trenniks üldse. Et sai kohe siukse äärmiselt positiivse emotsiooni sellest. Et oli lõbus, aga sealt on saab aega maha võtta veel kõvasti. Aga see oli alles proov. Ei, emotsioon on hea. Ja kuidas sul endal enesetunne on?
enesetunne väga hea, oli üllatavalt hea, esimese trenni kohta avastada kuidagi kandiline, kange, aga ei, tundub, et kõik on käe sees. Ja paistab, et Sander teeb kõigeid asju, et masin oli tee peal ilusti, aga saame tempot tõsta nüüd. Aitäh! Ja palun! Tere, Sander! tere! Kuidas masin ja rada tundub praegu? Rada tundub suurepärane, voolav ja mõnus, üle talve on mõnus olla jälle korvis. See on rõõm kuulda ja olete võidusõiduks valmis? Ma arvan küll. Sest on hea, oled uuesti korvis ja kiiremates kurvides oled külje peal väljas ja lihtsalt nägu on naernud, sest nii hea on olla. Valitsevad Eesti ja Soome meistrid Jaanus Saarma ja Sander Telve avasid 2026. aasta hooaja Tšehhis Brno ringrajal International Sidecar Trophy avaetapil, kus tõusid taas poodiumile. Brnos olid Jaanus ja Sander esimest korda. Külgvankriga alles 3. hooaega alustanud eestlased näitasid suurepärast minekut nii kuival kui märjal rajal. Esimese võidusõidu tulemuseks olid teise koha karikad. Esikoht kaotati sarja valitsevatele meistritele Roger Burkhardile viimasel võistlusringil. Vihmasõidu pidid Saarma Telve liidrikohal katkestama masina tehnilise rikke tõttu. Alates päris esimesest võistlustardist Alastaros on soolosõitjatest külgvankrimehed hoolimata rajast ja konkurentidest karikad koju toonud igalt sõidetud etapilt. Laupäeval oli 3 sõidusessiooni, 1 trenn ja 2 ajasõitu ning pühapäeval toimus 2 võidusõitu. Esimeses kvalifikatsioonis hakkas Eesti ekipaaž tempot kruvima ja parandas ringiaega üle 10 sekundi. Nende parim oli 2.17.7. Kahjuks katkestas sessiooni masina elektroonika probleem. Teiseks ajasõiduks oli masin remonditud, all värskem tagarehm ja meestel rada selgem. Saarma Telve sõitsid kvalifikatsiooni parima aja, milleks oli 2.15.7. Teised olid Roger Burkhard ajaga 2.17.3. Pärast võimat läbi või parem? Ma mõtlesin, et eelmine ring oli okei küll, vaata.
mingi aega ei tea, mul ei näidanud. jah. No see oli päris hull sõit. Noksis vist päris korralikult vahepeal, on ju? jah, hästi. Mõtlesin, et Närviline. Vaatasid korra, kas jäid nahk alles või? jah, kiirel ringil pidin vaatama. See oli siuke jõnk, mõtlesin, aga tuli jah. Kombo hõõrub kaela, plaastri vist alla panema. see oli üks hull sõit. No nii, kuidas esimene trennipäev läks? no esimene trennipäev oli roju, sest et päeva lõpus oli kohe kvali ja esimene trenn üldse hooajal sõita nii kiiresti on midagi täiesti uut meie jaoks. Üldse minu jaoks endalgi pole varem nii kiiresti, kui esimene päev sõita. ja kvalivõit tuli ära. Palju õnne. Ja. Ja kuidas sina kommenteerid? Ma arvasin, et see võib isegi raskem olema. Et ongi, kui ilma trennipäevata tulla ja tulla Brnosse ja hakata võidu sõitma, siis et see on vast peale talve otse on päris karm nagu väljakutse. Aga päeva lõpuks nagu hoog on olemas ja raske on, aga nagu vägev on ka. Nii et suurepärane. Okei, ja kuidas masin vastu pidas? no masin pidas peaaegu hästi vastu, üks väike elektroonika probleem oli, selle likvideerisime kohe ära ja masin pani tõrgetet edasi, panime natuke parema rehvi alla ja masin oli kohe stabiilsem ja ülilahe oli sõita, see oli siukse raja peal, siukse masinaga, noh, see on ikka fantast. Et tänase päevaga jäite rahule? Igal juhul, väga. Esimese võidusõidu stardijoonel oli 3 masinaklassi peale kokku 17 masinat. Loomulikult näitasid eestlased oma trumppässa. Suurepärast starti, mis tõstis nad harjumuspärasele liidrikohale. Saarma Telvet olid jälitamas suurimad konkurendid Roger Burkard. Jaanus ja Sander hoidsid esikohta terve võidusõidu, kuid viimasel ringil segasid kaartega mahajääjad ja liidrikoha võtsid Roger Burkard. Saarma Telve lõpetasid võidusõidu teisel poodiumi kohal, nende parim aeg oli 2.13.8. 3000 kuubikuline masin jäi eestlastest maha 32 sekundit. Valus või? Ei valus ole. Sõitsite 2.13 ära. Hoog oli iseenesest hea. Sellest polnud kahtlusi. Näed? Väga hea, hästi tehtud. Lägi tunne. Te saate intervjuu ka vist lahe. 1000-stest teine. 2.13 tegite ära. 2.13.8. Nii nagu soovitud. Jah, sama aeg, aga Eks ta nad on... olid kiiremad praegu. No natuke oli kiiremad. Alguses korra nagu olid tagapool. Saime korra algusega vahejupp vahel ikka. Jah. Ja ma siis järjest tagant vaatasin, kas tuleb või ei tule. Vaatasin tuleb, et nii koos. Keemiaga enam ei olnud teha midagi. Ei olnud. See kuradi ei nii halvasti ette ka. Olime, jaa, oli küll, jah. Ei, ma arvan väga hästi. Ei, väga hea sõita. Väga viimane ring oli. Võtsin juba üle sanga nagu. Seal on nii kinni, et sul siia lihtsalt. Jah. Kuidas sul oli? Raske? Jaa, ikkagi lõppu läks raskeks, aga ei olnud hullu. Oleks saanud veel ringe sõita. Mitte mingi otsa nagu ma ei tea. No Hektor Vikman. Ega tempo oli raju, terve sõit. Ega ei olnud kuskilt ei andnud ka vaata grammi järgi ka. Tempo oli raju. Vot ma ei teadnud, kus Roger on, vaata, see oli ootamas, kas see Roger tuli ka järsku. Ma nägin, et nad on koos pundis seal. Nad on koos pundis, siis ma vahepeal see läks, siis nad jõudsid täitsa lähedal, hakkas ründama, ma korraks vaatasin, Roger on täpselt taga. Ei, ma nägin, kui korra näitas, siis ma hakkasin nagu eriti veel. Ja siis läks eriti närviliseks sõit vaata. Ja siis see raputas nii ära viima ringi vaatasin. Kinni hoida. No nii kui ta närvisel läheb on nagu palju raske. Läheb nii räigeks. Üks koht oli eriti vaata mahajääjaga. Ja kui see täpselt see, kus minu see raske koht oli, seal läksid mööda, siis mul oli ka see. See oli jumala
oli jah, aga näigas ei olnud variant. Seal pidi vaatama, kus pahub nagu. Ja seal on mõnus täpselt üleminek ja mõnus jõnks veel läbi, sai ka sööta, kinni ei saa, hoiab teist poole mõni välja ei jõua. Ma ei hakanud seal väga enam suruma, sest et ma ei teadnud, kuidas sa oled, vaata. Võib seal lappama meile, see ongi korras. Seal tagurpidi kohest valmis tehtud. Ei saanud enam, siis tuli väike vahe sisse ja seda enam tagasi ei sõitnud ka. Mitte kuidagi nii vähe aega oli. Aga samas sekundis olime. Kõik. Jah. Meie tempo oli tõenäoliselt stabiilsem kui neid. Mida? Nad olid tõenäoliselt stabiilsemad. Ekraanipildid ei sama ajaga. Meil ju kuskil mingid ringid pidid kehvad olema tõenäoliselt. Aga muidu ei üldiselt väga hea. Sujuv, algus oli ilusti sujuv. Proovisin sujuvalt. Hästi sujuvalt sõita, et ei tappa ära. Sigaja oli ka. Et Sigaja oli alguses sõita. Aga lõpus läks ikka. Nagu ta läks. Et natuke kavalust äkki. Ega tema teeb praegu seda sama. Et tempo tegelikult on teil enam-vähem üks, on ju. Ma kardan, et seal võib juhtuda see asi ka, et ta võib eest ära sõita mööda. Tegelikult päris sama pool sekka oli parima ringi vahet. Et me ei saa kätte teda. Ta on kiire ikka. No nii, võidusõidupäev, esimene sõit sõidetud, kuidas läks? No võib ikka väga rahul jääda tegelikult, et stardist saime, esimesena minema, teiselt kohal startisime, enamus sõitu olime liidrid ja no, lõpu osas läks 2 konkurenti mööda, oma klassi teine siis sõidu lõpuks. Et saime võrres kvalifikatsiooniga veel 2 sekundit maha, et see esimest korda sellel rajal siukest hoogu sõita saame väga rahul olla, et kõik esikolmik oli sekundi sees, et ringaegade mõttes, et see oli raju õnmine, raske oli ka ikka, jah. Ja Sander, kuidas on sinu emotsioonid? Väga raju, see oli väga raskeks tegi see, et terve võidusõit peaaegu oli rattas. Et kuskil nagu järgi andmismomenti ei olnud. Ja see muudab ka sõidu närviliseks ja see teeb selle eriti raskeks. Ja kuidas võidusõidu käik oli? No, võistluse algfaas oli lihtne, iseenesest saime minema, sõit oli sujuv, see oli Sandrile ka lihtne, aga siis sõidu lõpuosas läks keerulisemaks, sest hakati juba ründama, tahvli pealt nägime ka, et on täiesti kanna peal ja siis, kui juba hakkas näitama, siis läks natuke närvilisemaks, pidi pingutama ja närviline sõit teeb ka korvis olemise raskemaks ja tõenäoliselt ringiaeg natuke võis ka kehvemaks minna sellest isegi, ei tea, ei ole veel jõudnud vaadata. Aga jah, konkurendid näitsid lõpus ikka kõvasti valu ja läksid mööda, üritasime küll püüda, aga maha jäid ikka päris halvasti ette, ka konkurentile jäid ette, aga see tekitas ka lisavahet, mida oli äärmiselt keeruline sellise tempoga tagasi sõita ja sõitu ei olnud enam järgi jäänud. Ja siis üle joone tulimegi nii 3 üsna järjest, aga jah, väga vägevalt. Et oli ikka korralik andmine, jah? Ja ikka muidugi, jah. Väga võidusõit kokkuvõttes. Ja Sander, kuidas lõpuosas korvis olek oli? Väga raske. See oli lõpuks seal ongi, mida närvilisem korv on, mida rohkem jõnkse ja asju teeb, seda rohkem ongi, sul läheb kõik kätest, käed hakkavad krampi minema, kõik see osa tuleb juurde, nii et keeruline, aga saime hakkama. Teine võistlus oli vihmasõit. Saarma Telve ekipaaž on oma 2 sõiduaasta jooksul teinud 2 võidusõitu vihmaga. Mõlemad läksid väga hästi. 2024. aastal Botnia ringil võeti 3. koht ja eelmisel aastal Oscherstlebenis tuli eestlastele sõiduvõit. Loomulikult läksid valitsevad Eesti ja Soome meistrid stardis taas juhtima. Saarma Telve tempoga suutsid kaasa minna vaid Roger Burkhardt, kelle ees Suzuki tiim isegi veidi edumaad kasvatas. Eelmisel aastal Saksamaal õnnestus eestlastel neid kogenud konkurente vihmasõidus võita. Kahjuks katkes Suzuki tiim Estonia võistlus 4. ringil, kui sõidetud oli veidi üle poole võidusõidust. Põhjuseks veoketi purunemine. No nii, võidusõit sõidetud tänaseks. Kuidas meeleolu on? Meeleolu on kahetised tunded, ütleme nii. Et suur rõõm oli
niisugusel rajal vihmaga nii hea tundega sõita, et kõik toimis, kõik start oli super, kõik oli, tegelikult stardis väike viga, eeguviga tuli, aga saime esimesena minema. Teistel nagu paistis, et ei olnud võimalustki. Et hoog oli super, kõik rehv pidas täpselt nii vaja oli olnud, liiga ülejuhitav, liiga alajuhitav. Kõik oli hästi kuni sinnamaani, kui läks kett katki. Siis see tegi natuke morniks, aga pole lugu. See sõit ise oli nauditav ja see oli lahe. Aga Sander, kuidas sul on meeleolu? Et mis see ikka, tehnikasport, et eks mingi hetk on nagunii see, kus tuleb ette, et sa katkestad tänu mingi tehnilise vead ette. Et ma arvan, et mis see ikka. Hea, et see sari on, sest me ei sõida seda sarja tervet aastat, nii et meil ei ole aasta kokkuvõttes oluline punkte teenida. Nii et juhtus siin, mis seal ikka. Vähemalt hea oli sõita, tempo oli vägev, olime liidrid, kasvatasime vahet kuni selleni, kuni veokett läks pooleks, nii et arvan kokkuvõttes on väga hästi. Aga mis tunne oli starti minna? No eks ikka, alati natuke ärev, mis nüüd saama hakkab. Pole selle raja peal vihmaga sõitnud. Oli info, et abrasiivne, teadsin, et tõenäoliselt peab. Pidas veel paremini, kui ma arvasin. Et jah, nii ta oli. Ja Sander, mis sul peas toimus? No nii kui vihm hakkas tadamas, peale seda mul hakkas nagu jubeldama vägev, sest ma teadsin, et vihmaga me oleme tugevad. Ja mis oli esimene mõte, kui masin katki läks? Esimene mõte oli, palju nüüd raha läheb. Aga õnneks paistab, et me lihtsalt uue veoketi paneme või ei olegi hullu midagi. Ma vaatasin täpselt samal ajal taha, et kaugel konkurendid on. Ja siis kui pauk käis ja mingit valgelt mingi pilve viskas taha, siis ma arvasin, et arvatavasti veokett või hammasratas. Aga mis tunne oli enne seda võidusõit, kui masin oli veel terve? No enne seda oli lihtsalt, tunne oli selline, et nüüd tuleb hoida sellist tempot lõpuni ja võit on taskus. Sest oli näha, et tahvli pealt oli kirjas, et kasvatame vahet ja lihtsalt tuleb hoida peal ja otsida neid mõnusaid kohti, kus on pidamist ja mitte väga riskida allamäge kohtadel, kus masin muutus liigselt ülejuhitavaks. Ja hoida just kõvasti peal, kui üles mäge minek oli, et seal pidas oli eriti hästi, nagu seal korralik minna anda. Et see oli kogu strateegia. Ja ma tundsin ka, kuidas Sander tegi kõik õigesti, masin käitus nagu ideaalselt. Täpselt nii ma tahaks edaspidi ka sõita, kui vihma sõitan. Ja Sander, kuidas sul oli? Tunded olid ideaalsed, iga kurv on lihtsalt puhas nauling. Ja see on lihtsalt peal rõõmus, sul on mõnus, tunned, et see on täielikult kontrolli all, kergelt slaidiga, suurepärane. Kas hirm mängib ka mingisugust rolli või teil ei ole üldse hirmu? Hirm on ainult enne starti, siis kui tuled ära kustuvad, siis on lihtsalt sõit, siis pole ei mingit hirmu enam, siis on lihtsalt tuleb keskenduda, et kõik õigesti teeks ja puhtalt nautida sõitu. Aga kas ilmaga jäite rahule? No täpselt see oli niisugune hea asi päeva lõppu tegelikult, niisugune ilm. Et andis ka niisugust kogemust ja vaheldust mulle alati meeldib. Et ilm tegi meiega väga palju koostööd. Trennipäev oli kõik ilusa ilmaga, see nautida suve põhimõtteliselt. Esimene sõit oli kuivaga, teine vihmaga, täiesti ideaalne. Aga mis taktikaga te rajale läksite üldse? Taktika oli selline, et kui oleks teine kuivasõit, siis oleks võib-olla kas mööda lastud või katvaid traaktori, aga kuna oli vihmasõit, siis oli ikkagi see, et pealeminekul oli 2 ringi, lasime teistega vahe sisse, et saaks omaette rahus proovida. Ja ka starti jõudes on rehv soem ja stardist hästi jälle minema ja eest ära sõita. See oli plaan ja plaan toimis iseenesest. Ja Sander, kuidas oli olla korvis terve sõit? Et kuidas on korvis tasakaalu hoida, kui pinge on nii suur ja sõidate nii piiri peal? Terve see vihmasõit nagu ei tunnud nagu kordagi momenti, kus oleks olnud mingit pinget. Nagu see oli lihtsalt, kõik toimis suurepäraselt, kõik on nagu
pinge pigem tekib võib-olla siis, kui sul on mingid ärevad momendid, sa näed, et sul on hästi vingeline kontroll, pigem on sihuke piiri peal, aga ei, see sõit mitte mingisugust. Kuidas teile on meeldinud see nädalavahetus siin? ei, meeleolu on hea, sest et sõitjaid on, rada on äge, ilm hea, kõik siukene, terve nädalavahetus on super hea, see on puhas, tegelikult puhkus. Aga Sander, kuidas sulle meeldib? Jaa, täielikult nõus, et see on suurepärane saanud, ongi nagu Jaanus varem ütles, siis päikest, vihma, vaheldust nagu kõike, see on väga. Ja kas te olete rahul oma konkurentidega? No muidugi, sest et meil oli täitsa siuke paar rivaali, kes sõitsid samasse sekundisse ja kellega sai ikka maid jagada siin. ei konkurents, võidusid kõik oli olemas. Aga mis tunne on siis, kui keegi sõidab teist mööda ja nüüd on vaja ruttu ta kätte saada? No esimeses sõidus oligi see asi, et konkurentid läksid lõpuosas mööda, olid mahajääjad ja oli juba keeruline kätte saada. Eks natuke frustratsioon on, aga see võidusid osa ja peab leppima sellega ja nii on. Aga Sander, mis tunne sul oli? See ongi see osa, mis paneb sind võidusõidus arenema, et tahta olla parem ja annab lisamotivatsiooni, ma arvan. Mida saaks paremini teha? No kindlasti rohkem sõita ja õppida masinat häälestama paremini. Et seal on, ma arvan, väga palju veel kinni. Et kindlasti saaks paremini. Ja Sander, mis sina saaksid paremini teha? Saaks rohkem sõita ja rohkem saakski, ma arvan, sõidutrenni on kõvasti juurde ja rohkem kilomeetreid, tunned ennast rohkem kodus ja mida mugavamalt sa tunned, siis seda kiiremalt saab kokkuvõttes sõita. Aga kas te olete natukene väsinud ka pärast sellist pikka nädalavahetust? Natukene vahepeal, pigem väsimus on enne sõitu, aga peale sõitu on see läinud kuidagi vastupidi. Eks ta ikkagi uni tuleb hea, ma arvan. Sander, kas sa oled väsinud? Hetkel mitte. See ongi täpselt sama, kui sul adrenaliin on üleval ja pigem on võidusõidust tuled, siis mitte. Aga kas kuskilt valutab ka, kui loksute seal korralikult? Annab tunda või? No eks ikka, kui eriti esimesed treeningud, et see on alati mingid kohad, mis ei ole harjunud, mingid lihased asjad, et siis ta on ikka valus. Aga sõidu ajal neid ei tunne, et see ei ole teema. Sander, ja mis sul, kas valutab või ei valuta? No hetkel niimoodi mitte, aga kuskil pihta pärast lähed, tunned jälle, sealt on valus. Ja ikka muidugi, nii kui sa korvis kuskil näiteks hiljaks jääd, kuskil pale koha peal pidurduse ajal jälle kuskil, siis arvatavasti hommikul on sinikaid hulgim. Aga kuidas nähtavus on, kui vihmaga sõidate? Kas on pilt hea või on niisugune hägune? Ainuke hägune koht oli stardis, et kui mootori kuumus ajas pildi nii uduseks, et ma ei näinud fooritulesid enam. See oli ainuke koht, mis segas. Aga muidu oli täiesti selge. Ees sõites tähendab ideaalselt. Jällegi taga sõites siis natuke segab. Ja ütleme nii, et nähtavusega seekord probleemi ei olnud. Sander, kuidas sul nähtavusega oli? No, täpselt sama nagu Jaanus. Sest ongi, et enamasti tekib probleem, siis kui on esimene ratas sõidab ees ja viskab selle vee sulle peale, siis tekib võib-olla nähtavusprobleem. Muidu ei ole. Aga kas käed ära ei väsinud, kui näiteks teist sõideti mööda kõige raskemal kohal? Et siis pidi äkki kõvasti kinni hoidma või? Kuiva ilma sõidus, jah. Kuiva ilma sõit on kindlasti raskem kui vihmasõit. Ja ongi täpselt sama, et kui sa hakkad kohti vahetama, sõit läheb pingelisemaks, siis sul läheb ka sõit närvilisemaks. Ja mida närvilisemaks sõit läheb, see raskem on korvis all. Et ma arvan, et sujuva sõidu versus nagu raske sõidu vahe on nagu topelt enam raskuse poolest. Aga kumb on raskem, kas olla korvis või lenksu taga? Kuna ma olen mõlemat teinud, siis füüsiliselt on kindlasti korvis raskem ikkagi olla. Aga mõne raja peal on ka lenksus tekib väga raskeid olukordi, kui on järjest palju vasakkurve, siis mõnikord läks isi korvi. Aga korvis on nagu rohkem selliseid kohti, mis teevad nagu raskemaks füüsiliselt seda. Näiteks šikaanid. Šikaan on niisugune asi, kus pead kogu aeg tööd tegema. See rada oli nagu niisugune šikaanide paradiis. Korvis oli kindlasti lõbus.
Peaasi, et endal kõik korras. No ei, mis juhtus? ei juhtus. Ai, kett läks puruks. tuimast See on lihtsalt mu elu esimene kett. niimoodi puruks levima. aga Meil näe, läks nii hästi, teil lihtsalt pärast algust näitas 0,5, siis muutus vahe 0,6 ja 0,7 juba ja hakkas järjest minema. Neil oli vist kõige kiirem vihmaring ka. Kõik. Jumala hästi läks, jumala hea rütm oli. Jumala okei oli. Ja siis Toog oli jumala mõnus. Hea lihtne oli sõita ja kõik oli hästi. Sander tegi kõik õigesti ja pill töötas nagu nii ilusti, nii nagu pidi. Pööras igal pool ja kõik ilusti. Jõud läks maha, kerge slaidiga läksime niimoodi kogu aeg. Hästi hea oli sõita, aga no üks tehnikasport. Kunagi see juhtub. See kett ka. 13 aastast sõitnud ja pole ühtegi veoketti katki läinud. See oli nüüd küll esimene. Noh. nii on. Jah. mis sa ütled, Õnneks me ei sõida vaata sarja kaasa. täisarvestus aastat jah, sellest pole hullu. No sai nautida, see oli nauding, see oli puhas nauding. See sõit. Pidas nii siga hästi, täiesti pidamine. Ta lõi ainult selle siduri selle. Ta oli siduri, mul kadus sidur ära. siduri võll on pooleks. Ja siduri võlli lõi katki. Ei, suht... Karter on terve vähem. Karter on terve. Ja veepump on ju. Taas tuleb need kõik minema. Siis läks seal hästi ju. Selle koha. Ei, ta ragistas seda ketti. See oli siin Sealt vahel. siis kortsu sinna No vahele. vot, näe. Ei, see läks isegi õnne. Ma ütlesin, et see ammakas tuli ära. Ammakas on üks olemas õnneks on ju. Tagumis võtsime 2. Jaa, tagumist on olemas. Et ammakas, noh, oligi ka tagumine, tahtsin seda vahetust ka tegelikult, aga see ka natuke rätsib seda ketti. Võib-olla lükkan piili kõle ja panen uue ketti siia peale. Sama saab ära näitada, ma olen uue lüli sinna. Kuule, kas ma võtan selle... Panen selle kõla. Seda pole vaja. Kahjud on minimaalsed. Ei, no, midagi hullu ei ole selles suhtes, ega me sarja kaasa sõida pulku ja saamata pulku, seda niikuinii kiirust saime näidata. Ja saite trenni juhkel rajale. Saime väga laheda vihmakogemuse praegu, väga laheda. See oli kiire sõit, see oli vihma pidurdusmaa oli gramm väike, gramm hiljem. Või noh, varem kui oli kuivaga. Väga vahet ei olnud. Sihukese lauluga sai kurvi sisse lennanud. Jah, te saite vist kõige kiirema vihma aja, ma ei teinud screenshot'i sellest, aga enne mahatulekut vaatasin mingi 30 midagi neist. Jah, oligi täpselt 30. Jumal hea sõita. Ta on sihuke hästi sujuv, hästi tunneb ära selle, kuidas tahad nagu. Et teine käik on siukene, noh mõttetu panna kohe kerib ringi, vaata, kolmandaga. Kõik koos, teist pole vaja, kuskilt on vaja kasutada, teist kõik. Ainult kolmas, 4, 5, 6. Teise panid, et täiesti närvine. Ma panin plõks, sõitsin kurvi ära, panin kui plõks kohe kolmanda. Ma tegin, pole kõik. Paar korda läksin ka 4. sinna šikaani. Võtsin 2 käiku olla 3 asemel. Et seal oli ka käiguviga, sõitsin 4. Polnud kuulnud, et vedas suht hästi. Sujuvalt läbi. Aga kõik oli jumal jah. Väiksed head olid, aga noh, mitte midagi hullud. Nagu ei tunne just oli nagu nii kuradi hea, et siuke nagu lihtsalt iga kurvi naudis, et mõnus, räigelt mõnus. No vot, tuleb nii palju trenni teha. et ma ei hakka aastatega lõpetama. Nii, millised on plaanid algavaks hooajaks? Plaane on nii palju, et neid ei ole mõistlik kõik ette lugedagi siin praegu, aga noh, soologa kindlasti ja korviga sõita erinevaid klasse,
ja kindlasti tuleb ka mõni muid põnevaid ideid vahepeal vahele, kui mingi tsikliga mingit huvitavat klassi sõita võib-olla. Aga kindlasti korviga Soome meistrivõistlused, üks sidecar trophy sõit, siis soologa natuke superbike'i sõita teha, mõned superstockiga, kindlasti veel midagi. Aga Sander, mis on sinu plaanid? Palju mootorrattaga sõiti ja sellist superbike'i ja külgkorvi ja võib-olla ka twin sportbike'i ja eks elu näitab. Okay. Aitäh teile ja ma soovin teile väga-väga palju edu rajal. Aitäh! Aitäh! Herzlichen Glückwunsch. So, auf den zweiten Platz aus Estland, János Varga und Sander Telve. Herzlichen Glückwunsch. Congratulations. Great race. It was in the last lap. It was the power. Ja, sind schön gefahren. Das ist übrigens das XW-Gespann vom Dicker Pepperlinder. Deswegen diese goldene Nase und die Lackierung, das ist alles noch original. So, und Sieger bei den Tausendern einmal mehr, so wie er aufhört, macht er weiter. Mike Roscher, Anna Burger, herzlichen Glückwunsch. Danke an Nicole und Leila für die Pokalübergabe. Brauchen wir ja auch immer jemanden zu jemanden nötigen. So, und zu Ehren der Sieger, des Siegers muss man sagen, spielen wir die Deutschen. Estonia, yes. Who's Avo? Привет. Hello. Kõigepealt tahaks tänada teid mehi, et väga kõva emotsiooni pakkusite, väga ägedad sõidud olid. Kahju, et lõpp läks nii, aga lühikene kokkuvõte päevast või võtame päeva teise sõidu. Miks just vihmas meeldib sõita? Vihma otsin pikki silmi, sellepärast et selle raja peal on sigaani otsa lihtsalt järjest ja järjest ja järjest ja järjest. Ja see on kuiva ilma sõit, mis esimene oli, siis sellel oli täpselt niimoodi, et kaks kiiremat teist ekipaasi olid suhteliselt tasavägised ja siis ma palvetasin juba vihmas, ma teadsin, et Jaanus ja mina olen vihmas, oleme kõvad, nii et siis täpselt nii läkski. Okei. Aga küsiks veel nii palju, et kuna esimene sõit oli kuivas siin, teine sõit vihmaga, et kui palju
selle vahepeal siis peab rattal seadistust muutma või mis te üldse nagu rattaga tegema peate, et ta nagu vihmaseadesse saada? No esimene asi on kindlasti rattad tuleb ära vahetada. Vihmarattad alla. Siis igast pisiasjad veel, siuksed tuli ja korgid alt ära, et vesi ära, drenaažid. Ja kuna meil on vähe kogemust masina häälestamises, siis ainuke asi, mis ma praegu teen, on piduri regulaator. Tagapiduri peale rohkem ja see toimis ka väga hästi sõidus. Pidurdada oli väga hea. Tahaks veel nii palju teada, et korvis vihmaga, kas see korv ise läheb märjaks, kas on raske liigutada seal ennast või kuidagi libe või kas pead kuidagi teistmoodi enda asendeid seal muutma või kuidagi teisiti lähenema sellele olemisele seal? Jah, enda asendeid peab kõvasti muutma. Sellepärast, et oluline on tagaveorattal hoida pidamine. Ja kui sa näiteks muidu lähed vasakkurvis, lähed vasakule korvi välja, siis kui sa vihmaga seda teeksid, siis sa lihtsalt järgmine hetk oleks piruett. Et sa pead liikuma vähem, olema hästi stabiilne ja kontrollima kogu aeg, et kaal oleks veorattal. Põhiliselt ongi, et see on kõige suurem erinevus. Aga vihma poolest, nagu kas korvi tuleb, vihm ikka tuleb. Suuremad kohad mingi enne võidusõitu teibid veel kinni, et oleks vähegi kuivam. Aga libeduse tõttu see pigem ei häiri, sest sul enamasti hoiab kõik enda kätte küljes. Nii et sangades kinni ja ei ole hullu miskit. Aga näiteks, et kus sa kinni just hoiad, lähevad need ka libedaks või kuidagi haakumine ei ole kehva? Ei, pigem mitte, sest sa hoiad nii kõva jõuga kinni, et see pigistab kuivaks. Veel tahaks küsida siis, kuidas te suudate järjepanu siin nii häid starte teha, et mis on teie edusaladus? Seal on kindlasti 2 asja, mis on hästi tähtsad praegu. Et masinal on palju jõudlust ja teine asi, Sandril on kaalu tagaratta peale panna. Ja see tekitab tagarattal väga pidamise, just esimesed meetrid. Ja see on iga kiirendusvõistluse mees teab, et see on kõige olulisem. Et esimesed meetrid ja sealt sa võidadki ära. Okei, aga kas sa teed muidu mingeid stardiharjutusi ka nagu väljaspool võidusõitu või reaktsioonikiirust kuidagi parandada või ongi siuke loomulikult tuleb? Korviga kindlasti vaja pole seda. Kui te nüüd sõitma lähete, kas te omavahel lepite eelnevalt midagi kokku ka, et millise strateegia te valite või palju üldse siin mängib strateegia just rolli? Ikka lepime, sest et tegelikult võidusõit suures pildis strateegia on väga oluline. Ja täpselt nagu täna, siis oligi enne viimast võidusõitu, rääkisime just Jaanusega, kuidas läheneme. Ja leppisime kokku, et lähme lihtsalt startava arvatavasti hästi välja, tõuseme liidriteks ja sealt lihtsalt proovime vahe sisse sõita ja hoida tempot. Ja täpselt 105 läkski, kuni siis veokett purunes. Okei, sa võid ka midagi lisada? Jah, siis oli veel see algne strateegia, et lasta teistega vahe sisse peale minnes juba, et saab rehvi temperatuuri hoida, et ei peaks stardis ootama. Et sai ka siuke otsus vastu võetud. Okei, ja küsiks veel viimase asjana, et mis oli teie kõige meeldejäävam hetk siis terve nädalavahetuse jooksul või võidusõidus? Veokett läks pooleks. Täpselt, keti purunemine ilmselgelt, sest on nagu, ma arvan, see on kõige muutvam moment terve nädalavahetuse jooksul, nii et ma arvan, see on see moment, et sellest pole kahtluski. Aga võib-olla mõni duell mõne kaasvõistlejaga või mõni äge moment või selline möödasõit? No eks ikka seal, neid on ikka palju tegelikult seal. Et esimeses sõidus oli ka see, et vees ära, teised on järgi, näed tahvli pealt, see tekitab siukest parajat ärevust ja pingutamist tahet. Ja siis, kui nad mööda hakkavad minema, siis tead, et nüüd on see koht, kus
peame koha tagasi võtma, aga maha jäid natuke segasid, rikkusid ära ja siis nii läks. Aga see osa ei kindlasti meelde. Ja meelde jääb see, kui ikkagi läksime vihmaga peale ja kuidas juba rehv külmalt pidas nii hästi. Et Ossersleben ei pidanud sõidu lõpus ka hästi. Okei, aga Sander, sul veel midagi sellist välja arvata või peale siis selle keti purunemise? Ma arvan, see tunne jääb meelde, kui hea siin vihmaga oli sõita. Kuidas kõik toimis, kuidas ideaalselt lihtsalt slaidid, ideaalne rajakasutus, kõik see, ma arvan, see jääb meelde. See oli mõnus ja see pidamine, see on kõik müstika, kuidas külma rehviga lähme peale ja kuidas sa muidu peaksid korvi lihtsalt istuma võimalikult peoratta kõrvale ja kuidas esimesed mingi, ma ei tea, 5. kurvis enam korviratast ja 3 meetrit maast lenda, kus sa tegelikult peaks libisema lihtsalt, siis jah, see peab ime hästi. Okei, aga väga äge. Pakkusite palju emotsiooni, tasus kohale tulla ja edu edaspidiseks. Aitäh! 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 Mikro. Nii, oleme Sandriga siin Brno stardis ja kohe läheb päris kõvaks andmiseks. Magasin natuke tuled maha, aga pole hullu, saime väga hea stardi. Jõuame esimese kurvini. Väga hea hiline pidurdus oli. Stardist on hea esimesse kurvi minna, ei pea käike alla võtma. Üsna kiire kurv. Raja kõige kiirem kurv. Ja esimene kurv õnnestus hästi, leidsin, et ei ole vaja katta, kuna arvasin, et keegi ei jõua järgi ja nii läkski. Nii see raja osa nüüd on mäest alla minek. Masin muutub natuke ülejuhitavaks siin. Peab hoolega piduriga kontrollima. See koht on Sandril kõige raskem. Siit on keeruline üle minna. Väike sirge lõik ja siis jälle järgmine šikaan. Tegemist on üsna keskmisest pikema rajaga, 5,4 kilomeetrit. Sõidame seda üle 2 minuti. Ja rajal on päris palju kõrguste vahesid. Mulle see meeldib. Et see teeb alati sõitmise äärmiselt huvitavaks. Nagu videost isegi natuke näha on, korviratas on vasakkurvides lennus. Sander üritab seda maas hoida. Viimane šikaan. Ja siis on minek stardisirgele. Uuele ringile.
saime väga hea väljakiirenduse. Esimene ring oli võrreldes konkurentidega kõige kiirem, lausa 1,5 sekundit järgmisest. Õnnestus üli hästi. Tempoga tulid siis kaasa 2 võidusõitjat. Esikohal startinud Svairad Virt 73 ja number 66 Roger Burkhardt. Roger ja Burkhardt sõidavad samas klassis, mis meie, 1000 kuubikulisega. Ja mõlemad on MM-i kogemusega. Siis, kui nad MM-i sõitsid, nad olid eraldi masinate peal. Aga nüüd nad sõidavad koos. Rogeril on pea 30 aastat külgkorvi kogemust, et meid jälitavad päris kogenud võidusõitjad. Sõidu algus oli meil äärmiselt hea, sõit oli sujuv. Kõik oli üsna täpne, ülivisikesed vead. Võib väga rahul jääda, kuna me oleme kõigest seda rada sõitnud enne võistlust 20 ringi. Ja esimest korda selle rajal üldse. Et pidime kiiresti õppima. Raja lõpuosa on üles mäkki mineku aeg. See annab masinale nagu pidamist juurde. Et on lihtsam. Kindlama sõita, ütleme niimoodi. Allamäge on kogu aeg siuke närviline. Tahab kogu aeg risti minna. Nii, nüüd on teine ring läbi. 3. ringile minek, see on meie kõige kiirem ring. See on kui sõitsime 2.13 ära. See oli päris hea, see oli sujuv. Väga hea raja kasutus. Pidurdusmaad olid enam-vähem õige koha peal. Oleks saanud veel natuke harjutada, oleks saanud veel kaugemale viia. Aga ei julgenud veel riskida sellega. Masin natuke libiseb. Parem kurvides on vaja natuke libisema saada, et keeraks ära, et saaks ruttu veojõu maha panna. Selles osas pean jälle hoolega mõtlema, et väga järsku ei muuda suunda, et Sander jõuaks üle minna. Paremalt vasakul on natuke raskem Sandril. Aga ta sai suurepäraselt hakkama sellega. Korvis on siin eriti raske, kuna siin on hästi palju šikaani. Šikaanide rohkus teeb korvisõidu oluliselt raskemaks. Ja kuna see on meie alles selle hooaja teine päev masinaga, siis ei ole kilomeetreid all ja lihased ei ole veel täielikult harjunud selle sõiduga. Üritan vältida ka ratta ringi laskmist väga palju, et saaks veojõudu kiiremini maha, et ta viskaks välja kurvist. Kuna siin on abrasiivne rada, siis siin väga palju rehvi küpsetama ei pea ja uuserid on suht pehmed rehvid ka, et nad on oma töötemperatuuri juba suht ruttu saavutanud. Pigem on see, et mitte neid üle küpsetada. Et selle raja peal oleks isegi parem vähe kõvem segu, aga pole saada paraku enam.
nüüd on sõidu 4. ring. Tahvli pealt nägin ka, et väga kaugel konkurendid ei ole. Proovin veel lisa pingutada, aga sõita hakkab natuke kandilisemaks minema. Et siit hea õppetund, et tuleb hoida sujuvust lõpuni. Aga samas ringi aeg oli ikkagi väga hea, sest et meie terve võistluse ajal ringi ajad kordagi ei läinud halvemaks kui meie kvalifikatsiooni parim. Et tempol tegelikult väga viga ei olnudki. Siin ma proovin ka natuke uusi asju isegi. Uusi võtteid. Kurve natuke teistmoodi sõita, et saada veel kiiremini ära keerata ja välja. Aga see teeb jälle masinat närvilisemaks ja teeb korvis olemise raskemaks. Kuna see ring enam nii hea ei olnud, siis see andis võimaluse konkurentidel järgi jõuda. Ja konkurentidel Sairadil ja Rocheril tempo oluliselt tõusis. No mitte oluliselt, aga siuke sekundi jagu. Ja meil jälle sekundi jagu langes. Et jõuavad mõlemad lähemale ja tulevad koos. Sairadi sõit on pigem siuke stabiilne. Rocheril ka tegelikult. Rocheril üks ring oli kehva. Et nad suutsid ilusti stabiilses joones oma tempot kasvatada. Rada on üsna sile, mis teeb sõidu üsna nauditavaks, et selle raja peal väga palju ei pea mõtlema igast lohkude ja kühmude peale. Siin ründas meid kaaskonkurent, tegi ilusa möödasõidu. Väga puhas möödasõit. Kohe tekib peas mõtet, äkki saab vastu rünnata. Aga tegi väga ilusa hilise pidurduse, kattis natukene. Ja meie nõrgaks kohaks on ikkagi parem kurvid. Et parem kurv, mis võrreldes teistega, kui olen taga sõitnud, näen, et kaotame rohkem kui vasakkurvides. Et peame seda poolt natuke parendama. Lenksus tunnen ka, et kuidas tekib siukene tugev alajuhitavus mõnikord parem kurvis. Siin ei ka konkurent meil ette väga halvasti. Tänu sellele vahe veel kasvas. Siin otsustan minna paremalt mööda, mine tea, äkki kaldub vasakule. Jääme veel lukku maha jää taha, mis oleks olnud väga halb. Selles saame ilusti mööda, pole probleemi. Aga üllatuseks selles kurvis ründab Rocher. Ma teadsin, et on küll taga, et ta just seal kõrvale tuleb. Ei mõelnud selle peale, oleks võinud katta isegi. Aga tagant järgi tarkus. Nüüd on ainuke mõte, et kus saaks vastu rünnata, kuna tegemist on viimase ringiga, siis väga palju aega pole. Näen, et on ka mahajääjad veel, et äkki tekitavad sootsa olukorra. Kuid jälle nüüd vastupidi. Meile tekkis halvem olukord ja vahe kasvas. Nüüd
siit ma saan aru, et seda vahet tagasi sõita on juba väga keeruline, sest et sisuliselt pool ringi on jäänud. Et selleks peab konkurent vea tegema ja nende tempo on väga raju. Anname endast maksimumi, et kätte saada. Alla ei tohi anda, kunagi ei tea, millal võib võimalus tekkida. Jäänud on 2 šikaani veel. Aga suur au on ikkagi selliste sõitjate tagasõit isegi ja nendega võidu sõita. Et Sairad ja Roger Burkhardt tegid suurepärase võidusõidu, äärmiselt põnev oli. No väga tänan neid selle eest. Ja Sander tegi väga suurepärase korvitöö. Nüüd ongi finiš.